Менә инде 13-нче мәртәбә Тукай туган көнендә мин татарча сөйләшәм акциясе мәркәзебезнең үзәген гөрләтә. Тел мәсьәләсе кискен торган чорда әлеге чара ни дәрәҗәдә үтемле? Эфирда таяңны нуктасы тапшыруы. Исәнсез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә каршы хезмәт темалары шада җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне. Ак нейтралитет билгесе. Мин татарча сөйләшәм, ул шигарь дә, акция буларак без акциясе дип сөйләшәбез бит инде. Бүгенге көндә дә акция гына булып калдым ул, Рима. Ни өчен әлегә кайру хәрәкәткә, мәсәлән, әверелмәде, лә әверелдеме? Менә син ничек дип уйлыйсың? Мин татарча сөйләшәм акциясе гына түгел, ул минем фикеремчә ул хәрәкәт. Бәлки ул зур шаукымлы, зур масштаблы түгелдер, ләкин безнеңчә ул азмы күпме ниндидер юнәлешне алга тергән, берничә юнәлешне, берничә тармакны алга алып барган хәрәкәт. Әлбәттә, ул бөтен массалы халыкны кызыксындырмыйдыр, ләкин бу хәрәкәттә чын-чынлап бу фикере белән яшәүче ул ике телелектә, ул милли мәгарифтә, ул шәһәр мәдәнияте дә, татар шәһәр мәдәнияте дә бу фикер белән яшәүче кешеләр бик күп. Һәм менә сез әйтәсез, аның бүген телнең кискен торган вакытында ул актуальмы юкмы? Тел мәсьәләсе ни дәрәҗәдә үтемле? Тел татар теле мәсьәләсе һәр вакыт кискен иде, һәр вакыт ул бик аның белән бәйле вазгыять җиңел түгел иде һәм кайберәүләр быел гына уяна башлады диясе. Юк, быел гына уяна башламады. Татар теле һәр вакыт актуаль иде. Ул 20-нче гасыр башында да актуаль иде, 90-нчы ел вакытында да актуаль иде һәм бүген дә. Әйе, менә бүгенге тел мәсьәләсе кискенрәк, вазгыять авыррак. Безнең мәктәпләрдән татар теле куып чыгарыла башлады. Һәм безнең 13 ел элек башлаган акциядә һаман аңа җавап итеп, без никадәр безнең телебезне кыссагыз да, без барыбер үз телебездә, туган телебездә татарча сөйләшәбез дигән ниндидер җавап булып бара ул. Кадере артыгына аның менә шул акцияның. Һәм хәтта хәрәкәт тә түгел, бер зур бер платформа, иҗтимагый платформа дип әйтеп була, чөнки безнең шикелле фикер ләүче кешеләр хәзер күбәйде дип беләм. Мин үзем дә, мәсәлән, бу акцияның беренче елларында андый акция булганын белми идем. Үземә анарга 2000 9 елда гына кушылдым. Һәм менә шулай кешеләрнең менә бу акцияны белүче кешеләр саны һәр даим артып тора дип беләм. Ә формасы эчтәлеге кайсы якка үзгәрә дип сәбәп? Эчтәлеге, ну, эчтәлеге әлбәттә һәр вакыт аны ел саен аны үзгәреп тора, кешеләре үзгәреп тора, ансы тәбрис. Айрат, мөмкин менә әйтим әле. Мин татарча сөйләшәмнең өстенлеге шунда, ул күп еллар уздырылса да, ул дәүләт кулында булган яисә дәүләт оештыра торган чара түгел. Ул шулай ук үз инициативасы белән нәрсәдер эшләргә теләк белдерүче шундый битараф булмаган кешеләр җыенының бер нәтиҗәсе. Менә без аны бик яхшы сизәбез, чөнки безнең февраль аенда ялгышмасам, һәр ел саен без яшьләрне җыябыз һәм әйтәбез. Интернет аша гына ул хәбәр тарала, ул ниндидер параллель дөнья кебек яши. Һәм без әйтәбез, менә безгә актив кирәк, ике телелек буенча рейтинг төзер өчен, татар дозор уенының авторлары булыр өчен. Волонтерлар турында сүз бара, шулай бит? Әйе, волонтерлар дип әйтергә минем телем дә әйләнми инде, алар шушы хәрәкәтнең йөрәге. Һәм алар менә җыелалар, ел саен бик күп яңа кеше килә. Менә быел 63 кеше килгән иде беренче очрашуга. Хәзер алар футболка өләшә башлагач 90-нан арттылар. Һәм алардан мин сорыйм, кем беренче тапкыр килде? 63-нең 57-се анда кул күтәрә. Без беренче тапкыр килдек. Бу ничә яшьтәгеләр? Анда арасында студентлармы күбрәк, өлкәннәрме? 16 яшьтән алып, менә сездер шәүче Мәликәне санамасак, шул 16 яшьтән алып 25 яшькә кадәр менә шул яшьләрендә. Без менә хәзер 16-нчы, 17-нчы еллардан видеоязмаларны күрәбез, хатирәләрне яңартабыз. Әлбәттә, беренче чиратта безнең өчен бу Бауман урамын гөрләтә торган концерт беренче чиратта, шулай бит, һәм узып китүчеләр өчен дә. Һәм ул гына дип әйтергә буламы менә, Рәдиф, тагын син моңа нинди эчтәлек, нәрсә салыр идең? Мин тоже шуны шулай бер яңа ел кебек. Яңа ел? Яңа ел күрәм. Ну, рәсми яңа елда узылыш нәрсә узды, әйме? Ничек эшнең нәтиҗәсе менә тагын бер ел узды, әйме? Без нинди нәтиҗәләр белән бу елга килдек дип. Шуңа күрә мен барометр дип күрәм. Мәсәлән, бу елны ничек узалы, әйме? Мәсәлән, без аңа тәбрис булган бу елны
сәхнеге қабір ұйышмаларына шақырғайма, ұйыштырушылар болырақ. Шынки мен тұрыш сөйлешем сөзінде қар өттіп сөзінде мен деп саныйым. Әгер сен өзің тілесең, сен бір тімді қоршыш кере алмайсың, әнеме? Ненде законлар болса да, қамшылам менліктен, сен айтасың бет кіші оз, бәлкі көп кіші аны білмейді, деймі, екен біздің шындай қызық шара, анда қар бір кіші шындай өзінің бір жетекші боларақ, шындай жүрегі болып саны ала, шынки бізді бұты барсы да актив. Бізді ғадиған айтығы тамашшы болып келуші кішілер оздыр, мен. Олар қар бір сөді әнешік тұрысы өздері нәседі ішілер, ал жұру беремге келелер, қам олар бұй ел дауымында нәседі ішілегенлерін күрсеті алар, сүйрей аларын, біз шыла жиыл іша біз барыбызда, біне бұл жерде барыбыздығы жүрегі янған кішілер енді. Шоңа көрі... Аны бір қызғаныш яғы да бар, хам шатлықлығы яғы да бар енді. Мен татарша сөйлесем, ол міне шушы шара білен урам татар шаралары ел дауамында бұны башланып кетті, ел шыннан башланып кетті. Әлі яз күні, апрель айында бір кімді батыршылығы етмей урамға шығарға, қамынан дедір шара ауыздырға. Қамына шушы 13 ел ішінде, мұна өзіңіз айтып қарағыз, тағын ненде татар шарасы бар, урам шарасы, ашық. Яштар үшін. Бітті, пішен базары бар, аны да біз ішейбіз. Шул яшлар үшін шушы қаракетті болған. Шаралар біздің ішіп алдында өте ол, онда ол теге ябық вечеринка. Йоқ, масылы зұр шаралар юқ, таманы ашық айтып бұла. Бұ бір яқтан бек қызғаныш, демек дәулет тә бұ яқны өстірмей, нешіктір бәлке әлі біздің бірләшмәлер дә өсіп жетмегендір шынды зұр урам шаралары ұздырға. Екінші яқтан ол, мен әшуші мен татарша сөйлесемнің ол уникалиті. Әгер де мен татарша сөйлесем болмаса, Бауман урамында бір татарша арасы да болмасыйды. Фабриз, біздің бірінші мәртебе, мен әшуші мен татарша сөйлесем акциясы турында бірінші мәртебе ештушілер, ғымымен мұны концерт, бұшылай концерт формасындағына қабыл түрген мүмкіндер, мұны Рима 13 ел ішінде нінді нәтижелерге еріштігізді бәйті аласың сен, сен бетінде шешме башында тұрған кіші. Мені қалса, мен татарша сөйлесемні білмеген, ештімеген кіші юқтар қазір. Республикада ғына тұғыл татар дүниясында аны білелер. Шынки шетелерді де шушы күні... Білмеген кішілер, мен татармы деп өзіне сұрау бергетті, шылай ма? Бәлкі шылайдыр. Нінді нәтижелерге еріш алдық? Мен Радив дұрыс айтты, бұл елдық ішшенлікнің ниндер нәтижесі? Бауман урамында ол бары тек концерт қына. Ел дауымында Радив, Ильяс Гафаровлар ярдәмінде татар шәһәр мәдәниетті үстіру юнәлішінде концертлар, фатерниклар, яш неформат болып саналған яш жершеларыны туплап, олар білен концертлар ұйыштыру бары. Мұнан тыш, мен татар сөйлесемнің бір зор юнәліші һәм мұхим, жидди юнәліші ол екі тілілік мәселесін юғары дәрежеге көтеру. Жәмәғәтшілікке аңлату, бұл мәселе бар екенін, һәм аның шешу юлларын көрсәту деп санаймын мен. Үш еллік біз нұқта татар деген сайт барлыққа келді, һәм біз онда екі тілілікке тексерілген ұйышмаларының рейтингін ұйыштырабыз. Үш еллік ол министрліктерін тексерген болсақ, озған елні Қазан мэриясына қораған башқарма комитетіна, комитетлер, ведомстволарына, идараларына тексерген болсақ, бұл елні біз зор іш башладық. Ол Татарстан районларын екі тілілікке мүнәсәбәтләрін тикшерәбез. Һәр бер районда элмә тақталары татарша язылғанмы, шаралар нинди телдә алып барыла, татар теле өчен җавап кеше бармы, администрация хакимиятта юкмы, гомумән нәрсә эшләргә телиләр, шуны җентекләп, һәр бер критерийларын исәпкә алып, сайтларында хәтта татарча яңалыклар бирәләрме, юкмы, татар телендә хезмәт күрсәтәләрме кешеләргә, һәр бер критерийларның тіктеп тикшіріп, аларның рейтингін болдырамыз. Бұл законға тарту кебек кіне бір яқтан қарағанда, шулай бет, екі тілі республикада законға тартуына кебек. Әміне бұл... Законы ішләттіру. Екінші яқтан, міне бұл яшлар келе, аны яшлар ішлей. Алар аңған бәлкі маңа қадар нешік ішлер гәйкені, нешік өзгәрдір гәйкені білмей үйіргенлердір. Әміне шушы мәктепіні ұзғаннан сон, анда Рима, Рашат, мен, анда бүтіні бізді ұтырып, аларыны міне прокачивать ету дейін сөз бар бетінде. Рима, нәтиже тұрында міне... Аларға шушы ешке үйретті. Нәтиже тұрында іштәсі келе, шынки міне бұ тяжело с татарским номинация тұрында, номинантлары деп етегенде, сөз бары, анда цик та кірді, түрлі елларда, түрлі сайтларда кірді. Міне оларына нешектір, бір яқтан оларға шушы премияны беру, нешектір өзгертемі, соңынан қорап борасызмы сіз аны, ұялуқ есімі шында? Оларда құрқу есі бар, ұялуқ есі бар, бегірек тәбу министрліклерін тек шерген уақытта
нық шағылды. Біз ол турада әлі иғлан ғана еткен уақытта меңа да башқа кішерге телефондарына табып, біз рейтингтің қойсы орында, біз шылай өзгәрі, біз зенхар үшін... Әлі біз айрат білән шынансын пресс-службылары білән ұқуда ештірған едік. Олар бек жедді қабыл өттәлер, шынки Минехановның да Татарстан президентінің көрсәтмәсі бар, татар тілі контент бұлдырыға, татар шай азырға, татар тілінде жауап береге. Олар шул неден қорқалар. Ләкін бұл шынанда Қазанда бек ауыр. Қазан бейтарафырақ бұл мәселеге ғуммен, Қазан татар мәселесіне ауырақ қозғала. Ләкін олар да азмы көпмі татар темысына иқтибарлырақ боларға тырышалар деп санаймын. Тырышалар, ә тенденция қайсылайға бара деп есептейсіз? Жолашмармыз, чөнки қайсы бір районнар, Қазан қайсы бір идарелер татарша сөйлеше. Ә мына қайсы бір районнарға шалтыратқанда олар ғажапланып, сен татаршаларға дәрежесің, ғажапланып татарша жауап беруге тырышалар. Қайсы бір районнарда татар тілі, татар районы болса да, татар тілі ресми рәвіште юк диярлік дәрежеде. Сайтларына қара, сеналарының ілме тақталарына қара. Зур-зур қары білен Рыбный Слобода деп жазылған паркта. Хаманда шыны өзгертмегені. Хам башқа районларын санып кетсен, анды районлар көп. Әгіржеге әкіресін мәселен, анда зур қары білен вокзалда агрез деп жазылған әгірже сөзі ғылыммен ек. Бізді де парқыларда бар қатты жазылмаған. Хам бұ жерлі өз идарадан келетірған әйбірлер. Бұ парқылар ұйшмаларынан түгіл, бұ ғылыммен мінәсәбәттен келетірған әйбірлер. Халық районларда, мен районлар бойынша көп еребіз, халық районлардан бұ әйбірлерге иқтибар етті. Қызғаныш, жерлі хакимет, қайлақ иқтибар етті. Татарстан яңа ғасыр каналында тояуны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға қадар біздің сілеше башладық. Мен шушы түп әйтегенде шушы премия. Мен татарша сілешем акциясында ұзатырған тяжелос татарским премиясы. Икі тілілік мәселесі бұйыл ойруша актуалды бәйтегенде. Міне бұйылда біз күтәбіз кім лайық болыр екен маңа. Сыр оңғамша ашылмайлы, күніндегін ашылайшақ. Біз шынанда екі тілілікке, екі Татарстанның конституциясына тұғыры қалған татар тілілі аудиториясында сатып алушыларына иқтарам еткен шіркетлеріні де барлыйбыз бет. Хамаларға да рахмет қатылары тапшырабыз. Міне бұл нендер қызық сындыру шарасы боларақ, ол аларға шынанда зұр өтергеш. Мен бек көп ішіткенім бар, рахмет бізге иқтибар еткеніңіз үшін біз білмеген едік. Ондай мәселеге тәсірлі екен едік деп айталар. Қаталар үстінде үш бұлдырған кішілер, жетекшілер деп айтегенде. Сіз бетінде ешіттіресіне, бұлар ношар үшілер деп аларына бір еліні көрсетес, екінші еліні яқшырақ үшілесілерін шықта болса айталасын, бәлкі қазірді. Қойсы шушы номинантларына әйтіп ұза аласын, бұлар өзгерділер, біз алар біле яңадан... Міне, мәселен, антипремия бойынша біз берген едік әкият театрына, ұл мәдәниет еліна бағышланып, опера-балет театры, консерватория, хәм башқа мәдәни учрежденияларда, аларда антипремия бергеннен соң, хәр бірсі сайтына татар тілін кіртті. Хәм ұлғына да түгіл, мәне бұ антипремия бергеннен соң, мәне шушы сайтларын текшіре башлағаннан соң, мәғлүмәтләштіру министрлығы аларға көрсәтмә берілді, хәм алар ой сайын елғышмасам ейсе, үш ойға бір мүмін мониторинг ясы, хәм бүтін дәулет учрежденісі не қадар актуал мәғлүмәт бере, яңалықлар не қадар актуал татар тілінде, сайт не қадар көбірек тәржіме етілген, бүтін рейтингіні алып бары. Демәк, енді бұ дәулетнің шушы бюрократик системысына кіріп кеткен. Бұл ел дауымында дауам етілетірген шылай бетінде, бұл ең мұхимы бір күн болды да, нәшінді өзіне көре тұсовқы болды да, ұздық түгіл ел дауымында сен келішмейсің? Менің де шарасына қойтып әйтесім келі, мен енді неше ел шынында оның ортасында қойын етірген кіші, бұл үшіп түшіріп ерген кішілер, хәм менің көзілігімді, мен режиссер боларақ бөтені көзетім кішілерінің қорашыларын, атмосферін нешек бар айымы, кім жиылған, кім өтіп барушылар, бұтан милетлерінің мен көзетім нешек қорайлар. Хәм әйтірге керек қызғанышқа қоршы, бұл шарадан әйтеймі әнінде ескелі? Нәшіндетігі қиырс.
Татлы түгел шул. У менә без кыйырсытылган, без үпкәләтелгән. Карагыз әле безгә, ну, пожалуйста, пожалуйста. Менә шундыйрак ниндидер фикер туа, что без нәрсәдер исбатларга телибез. Миңа калса, бу гомумән дөрес сүз түгел, исбатлау түгел. Ну, әгәр бар икән сезнең музыкантларыгыз, да? Әгәр бар икән безне шундый яхшы музыка, яхшы сыйфатлы сәхнә алырга мөмкинлек. Инде менә күкрәк бәрү, ул миңа калса, төшерә бу чараның ниндидер дәрәҗәсен, что ли, кешеләр безнең дәрәҗәне төшерә. То есть, кирәкмәгәнгә байрак кагу, менә күкрәк кагу, ул ниндидер авыру... Байрагым кагудан нинди начарлык? Чөнки менә именно анда ул, беләсеңме, авыру булып менә. Авыру булып. Как будто без кимсетелгән, без кимсетелмәгән, без нормальный. Ишат кебек кешеләр дә бар безнең акциядә. Алар һәрбер кеше, беләсеңме, ул сәнгат кебек, һәрбер кеше анда үзенең чагылышын ничектер таба. Башка ис сизә һәрбер. Әйе, үз исен сизә. Чөнки Ишатта бар икән ниндидер кимсенү, мәсәлән, татардан, татарлыктан ниндидер име каядыр иштә. Ул аны шунда ничектер менә чагылдыра. Бәлки менә шулай масаю килешмәс, нитмәс. Менә мин, мәсәлән, үлим, мин Казанда. Казанда үскән егет, мин татар егете, бу минем шәһәрем, бу минем баш кала, мин монда мин татарча сөйләшәм дип күкрәк тутырып әйтәм. Да, минем бер кимсе... Юк, булганы кимсе, өчен кеше сөйләшмәгән, бирәс, мөхәйд йөрегән, курыккан әйтешмәгән. Шундый белсән, син кара мәсән, ну, башка милләтләр, аларны алсан... Син килешәсеңме, юкмы, беренчедән? Мин килешмим, Ишат белән нәрсә дә, әйтә алмый иде кимсе үзеңне теге, без шундый, без татарча сөйләшәбез, бик рәхәт безгә, ул түгел бит. Чувашларга карап, башка милләтләргә карап, бара башка милләтләргә. Кыш карасызсыз сез. Әгәр сез сөйләшәсез икән, кыш карарга. Кыш карарга син кеше күбрәк ишетсен дип. Син кара тукта. Кеше, кайбер кеше нәрсә безгә әйтә, без үз милләттән воз кичмибез, чөнки башка милләтләрне үз гомән юк инде аларның мәдәнияте хәзер вакытта. Алар үзләрен мин рус кеше дип танымый, беләсеңме, алар кем дип әйтсен? Алар белмәй үзләрен кем икән дигән, без беләбез. Аңлыйсыңмы? Без шундый зур байлыгы бар. Кычкырырга чын гурралан мин аны. Гурурлык минем бар шулай бердән. Ильяс, син менә елмаеп кына торасың, син килешәсеңме, килешмисеңме? Ну, бу вибрат дөрес түгел вибрация. Мин дә уйлыйм, монда берни дә кимсенү юктыр дип, чөнки керсенчә кеше үзенең кем икәнлеге һәм кайдан икәнлеге турында сөйләгәндә ул кычкыру булмаска да мөмкин. Ул назлы итеп, матур итеп әйтү дә булырга мөмкин. Ул һичшиксез горурлыкның бер билгеседер дип уйлыйм. Һәм мин, мәсәлән, күбрәк сәхнәдә чыгыш ясаган кешеләр белән аралашам. Һәм алар барысы да кемгәдер нәрсәдер испатларга теләгән кешеләрдән түгел. Алар бөтенләй полноценный кешеләр, аларны рус телле аудиторияда яратып тыңлый, чуваш телле аудиторияда да яратып тыңлый. Ә сез аларны ни рәвешле туплыйсыз, ничек җыясыз? Беренчесе татар телендә иҗат итә, икенчесе актуаль форматта чыгыш ясый. Ягъни бернинди фонограмма түгел, тере яңгыраш, я булмаса электрон музыка. Францияга карасак, безнең коллегалар анда фестивальләрдә чыгыш ясап кайткан. Аларда дәүләт тарафыннан француз телендә чыгыш ясаучы артистларга фестивальләрдә квота бирелгән. Ягъни инглиз телендә килүче йолдызлар максимум 20% кына булырга мөмкин, 80% француз телендә чыгыш ясаучы артистлар булырга тиеш. Бәлки кемнәргәдер кычкырып та йөрергә кирәктер, кычкырмыйча да, чөнки әйтик, менә Нурбек Батулланы алсак, ул кычкырмыйча гына үз эшен эшләп, шундый зур премияга алар кычкырырга кирәк, кайсы бер юнәшләрдә әлбәттә җиңелчә генә карарга кирәк. Кызганыч менә үпкә бу хәзерге вазгыятьтә үпкә булырга мөмкин шартлар хәзер. Чөнки карыйбыз. Быел үзенчәлекләр булды. Үзенчәлекле басым китте, мәктәпләрдә хәзер Госдумадан законы проект. Ну, хитрит итәргә кирәк, хитрит. Ну, ничек хитрит итәсең, кайчан сиңа... Кышкырган сайын алар сиңа кышкырачак. Мин татарча сөйләшәм, ул үз гражданлык позицияңны белдерүдә. Россиядә әлегә ниндидер гражданлык институтлары формулашып бетмәгән. Һәм шуңа күрә син әгәр дә публично шундый зур аудиторияга күбрәк тавыш бирәсең икән, әмә тавышыңны күтәреп сөйлисең икән, ул бердәнбер сине яклаучы әйбер. Башка институтлар сине якламаячак. Шуңа күрә әгәр дә проблема бар икән, аны без тырышабыз бөтен СМИларга агрессив рәвештә сөйләргә, һәрбер җирдә, һәрберебез шуның турында сөйләп торабыз. Сине тыңлаган кешеләр, хәзер гомән безне тыңлаган кешеләр, аңларга мөмкиннәр, менә яңына кушылган кешеләр, булар инде митинг турында сөйләр дип аңларга мөмкиннәр. Бу бит гомән концерт турында сүз бара, беренче чиратта. Турдан-туры митинг түгел, ләкин аның шушы урам чараларының һәм шушы гражданлык позициясын белдерүнең формалары бар. Формалары бар. Ильяс, кемгә сорау бирәсез килә? Ильяс, замана нинди җырлар да шундый диләр. Быел нинди җырлар булачак?
Быйыл бізге бик көп кіші, бик көп яңа артистлар конкурсқа қатынашырға тілегін білдірді. Оларының нешесі 15-і ме? 16-сы ма? 16-сы. 16-сы ғана тауыш беру этабына шықты, һәм шуларын 3-сі жеңіп шықты. Һәм шуларын 16-сы, 16-сының, білмейм, 14-і менің үшін бик зур ашыш еді. Мәселен, икісі менде қызықсыну оятмаса, қалған 14-ті менде... Қайсы яқтан музыка, текст, қайсы яқтан? Жерні яңа аша, яңғырату яғыннан. Екіншіден, үшіншіден яздыру сифаты яғыннан. Қайбірлер бік профессионал яздырды. Олар енді әзір артистлар болып шықты бұл конкурсқа. Біздің үшін ең түп бұл акцияның байлығы һәм файдасы, мұна шынды яшілергіне нәрсе әгәдір итәру. Әгер де олар өзлерін керекле етіп тұйсалар, әм мұннан саң ижатларын дауам етсәлер, демәк, біз өз функциябызны өтәдік деп. Әндір елдізлар да мұна анда қабынып кетті дерге бұла ма, Радив? Мысалы, біз жуны түркімін 3 ел өлік, мен Амран Тонышқан едім, 3 ел өлік, қойсыдыр. Семинарда айтар, мұна біз тұташы жүрлі біз, немей айтам, сіз жібердіңіз бізге енді жүрайы, кеше жібердік де. Урман қызына, емі, қазан құта біз өрес, алар бам яздыралар, емі, алар шақырлар болап ерейлер. Хәм, мәселен, ола бет барсы да, көбісі рус кішкісіден да, емі. Оларда үшін бітіру татар тілін, ендер қызық болу қая бір. Мен үшін бұл конкурс нәсе бұран, енді үшіндей мүхим нәрсе, кіші өзін жерлей алғандығын деп айтты, емі. Мен жерлей алам, мен кішіге өзім жетімді көрсеті алам. Шынке анда қар кішіні мен шылмап қолан аласын да шығарасын. Ну жерлайын деп, пожалуйста, керексін. Йок, мен ой алам, йок, мен ой алам, деп айтылар. Мен кішіге бір қашында өзімді әгіне бөлмем, әгіне жырлап отырам, деп. Хамын әшінде біз көп кішіні күлебіз, алар бірінші тапқыр бізге келерді, анары өзәрінде шаралар ұштыра бар, өзәрін өзінен әнтіге ұшана башылайлар, әйме? Кішкіне әгіне әттәргіш, хам шушы оларға ердәм етті, шылай бет, Тәбриз, мен 10 елдан айтып, 10 yılına bulsun, 20 yılla bulmayıq. Sen şu aktın kileşege neşe kuresin, neşe gitip kuresin? Her bir şara bizden şe, biz özü bizden işi bizden 2050 yılga kadar əzrək küz alab aldıq. Hem benim şe başta bizden yıl başında kubrak proyektlar yasavuydu. Hem şula itip şahar birleşmelerin barlau, hem kub-kub şaralar uzduru. Міне шәхәрнің мәдәни яқтан, қан башқа яқтан шаралар білен байыту. Шаралар көбейгенден сан, алар сөз қар вақытта да қиын беріле, менің институционалләштіру бұлырға тиір. Демәк, нешек міне көзелар үшін, әгер де сен тіл курслары ұйыштырасын екен, ол тәржіме, яйса якшамбы мәктәбіне, яйса тәржіме өзегіне өсіп шығырға тиір. Әгер де сен ұйыштырасын екен пішен базары, ол шушында келуші дизайнерлар үшін, алардың бизнесларын өстіре тұрған центрға өсірге тиіш. Хәм менімше, мен татарша сөйлесем, ол шушынды ел дауамында кішіге татар тілін үйрете тұрған, татар тілін пиарлаштыра тұрған, шунды бір өзекке әйленерге тиіш. Әгер де ол әйлене алмайкен, демек енді біз келесі тігі этапқа көше алмаймыз. Әліге ол мен татарша сөйлесемін біз көп айтамыз, мақсус рәуіште рекламалаймыз, һәм мына бір фактны айтмай қалдық. Шет түбәкләрдә һәм шет илләрдә болған татар яшьләренә біз бүтінісіне дә тәкъдим иттік төрле форматларда мен татарша сөйлесемін уздырға. Һәм быел 30-дан артық яшьләр ұйышмасы мен татарша сөйлесемін үзендә уздырашақлар. Фатирниктан алып, урамға шығып. Мұның нәтижелерін біз енді келесі елда білірбіз. Әйіктеге біз шулай оқ бізіні қараушы көпкіне тамашашылар білен де ұшырашырбыз. Сағат нешеде башлана ол? Сағат 4-те Бауман урамында, сағат янында бар кішілеріні де күтіп қалабыз. Сағат янында күтіп қалабыз. Һәм сау болашабыз. Исән-емін болығыз. Татарша сөйлесегіз.